Buenos días, mi nombre es José David Villegas Leiva, estudiante de la Facultad de Enfermería Los Mochis, UAS, zona norte. Curso mi tercer semestre y prácticas clínicas comunitarias de enfermería en la madre del recién nacido. Auscultación de la frecuencia cardíaca y fetal. Es la auscultación de los latidos cardíacos fetales a través de la cubierta de abdominales materna en un periodo determinado. Se utiliza para conocer las variabilidades fetales. Permite valorar a partir de las cifras obtenidas la precisión o no complicaciones, sufrimiento fetal o riesgo materno-fetal. Equipo y material. Se debe colocar a la gestante en decúbito superior y realizar las maniobras de Leopold para determinar el dorso y la precisión fetal. Se coloca el estetoscopio en el hombro fetal anterior. Luego se pone el oído en el extremo distal del estetoscopio haciendo una ligera presión en el abdomen de la gestante, con el objetivo de mantener fijo durante un minuto para escuchar los latidos fetales. Una vez escuchados los latidos, retire las manos y vuelva a rectificarlo. Los elementos que se han de tener en cuenta durante el procedimiento son los siguientes: evitar confundir los latidos fetales con los de la arteria materna. El examen al gestante, el personal debe mantener el cabello recogido y retirar los aretes antes de realizar la técnica. Evacuar la vejiga antes del procedimiento. Comprobar que la gestante no tenga fiebre. Determinar las presencias de factores que puedan afectar, como son el sueño de la madre, hipertensión materna, hipoglucemia, ayuno, edad gestional avanzada, uso de narcóticos, bloqueadores antihistamínicos y vasodilatadores. Comunicarle al médico en caso de que se detecten cifras alteradas.